Menurut orang cadiak pandai nan balubuak dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepit tua. Adapun didik laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nan tigo, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman kucang tua. Pak berito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, ikut tegerai menyalasai membalik gabang di kudo. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai babuangkan. Daunnya pangarang pucuk, nan randah gatia-gatialan lama ado manis tabau itu makanan pakampanye. Dadak batin tiang alwi-halwi batampi ndak baratah sudah batampi baindang pulo alwi nanelok dipakasai. Minumnya dari yaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasugadang. Assalamualaikum di awakato salam kaganti siriah pinang barat rokok dan seguluang. Pengarang gunung baso-basi pembuka undiang kerang banyak rila jemaah pamanuai. Maka saya susunlah kasek nangko disusun lalu ditatiangkan terunjuk kabakeh mamak sidang pandanga kasadonyo. Nan duduk saya daran tagak sapa matang dari juang lapeh kapangka indak ringgo jebabateh sampai kami menghantarkan kato. Adapun kato nan kedirapakan. Komah lama liek mamak pandangi. Balenong kita samu surang nan bak baliang siroda kinci ya babega baulu jawe. Membawa pisah jucurito berisi nasib parasayan buah tangis di hari tua. Judulnya Rato Maenggi. Bukanlah sarok-sarok saja mak sarok ku ado silaronyo sapu kan taruh kailaman. Bukan maratok-ratok saja isu kok lai kagunonyo ambil katelong kapedoman. Limbak nandari pada itu. Taradok buah tangan kami nang terhimpun di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Nyampang kok kurang lama manis. Racik bawang nanta alwih rono pucet dek kurang kunik tahamba talambiak mata. Maafkan kami tentang itu. Maklum lama. Lado dipaci kurang darek karambia jauh di pasisia bawang mahari pamaneh kami nan tidak ada dayo. Maka tantang salah silik sumbang jogawa. Nyota lenggok adat sopan santun tuah pengulu kota kirai martabat tuangku kota linteh. Lapehkan kami dari sawa mak sangkut semangkut dalam batin salah nan tidak disengaja. Pada Allah tobatlah kami. Maka kini tarimalah juadah kami pakirim dari Balerong masa anda tuak parpatiah. Ikolah Rato Maenggi. Selamat mendengarkan mak. Kalau dino dimanuangkan diagak di kanang-kanang dicubo membilang surang. Makoi duitku serupo jarasian san. Lalu sakalo ari subuh tagamang kesintak tidua tahampe tangan kalantai. Di kaca-kaca kalang ulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi jatuh. Sabab balah deba itu. Karaso kapatang jadi umbuik sabantanang ko jadi daun kinilah nyato mengarisi menanti guguanyo lain. Tapi bana bak tutua buya, apalah kato dek beliau. Sewaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan, sekianlah hanya kehidupan. Patuan sangat. Hanya salamu kamait dibaca orang baralah bana kepanjangnya 9 kato dilewakan tindak alabiat dari itu. Selerong dek badan diriambu. Di maso-maso bak kini di musim semusim nangko sadiang tagak diambang patang-patang bajawek sanjuari. Awan di barat merah sago mentari mahatam turun hilang di salo-salo bukit. Cici rimbo basautan layam baransua pulang kandang bintang nan tampak hijau. Batingkah bunyi gua tabuah gari dari surau. Mako di bates siang jo malam ko di ujung supadan hayat. Tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantung. Dicaliat-caliat dipandangi. Badan rangki rom malalasua kuban memutiah labat tabua angok di tingkah-tingkah tubuh kurang kalah awak ajamu.
Jangi nentagang makinkan dua pemandangan barang suaka buah pitih habis taragak timbua kian meranggang pintu kubur. Maka batanyolah aku pada diri batimbang dakwa lai batimpo sudi ke batin. Kok bala buah di ma aku taluak nyurabah kamanu taguliang nyu mati sialah manapan. Siku taserak buah rato, taserak tak urang kememilih tak cicia tercampak saja. Lai bana urang nan kanduang, tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan buruak tinto dalianan sakah untuk ngambo danga dek sultan baritonya. Tak kalau masuk da ulunya, malam semalam di parampet, hari sehari di patigo, anak di pangku arek-arek, kemanakan di bimbiang di pusako, orang kampuang di tenggang juga, itu pituah bamakan. Sajak semulai dari talu anak dinang digadangkan ditimbang pagi jo patang rangit saikua bahalaukan. Jo dendang melalokkannya. Oh nak kanduang balahan diri yudek jariah palareda membuah hati limpur kurang. Gadang anak gadang lahintan ke pembimbiang ayah kok lamah ke pembangkit batang tarandam palawan nonjak dunia orang. Maka batarak lah mencari makan hujan jo paneh tak batumang masuk kampuang keluar dusun juru jala di rantau orang. Kadanga kayu babuah mengirok tabang masuk hutan menuju rimbo nan setumpak. 5 rumpun 5 mengakeh 5 daun 5 mencotok padi masak marau pulau. Hari patang galok pun tibo dikaja-kaja baliak pulang surui ke pinang nang sabatang menyilau sarang batinggakan. Baitu konon dari bapa. Sadang memangku-mangku anak disambia membimbiang kemanakan. Ko atok patui di sisi lantai nalapuak dikajangi pasak nangguyah di petago. Nyampang pamatang kok nyotaban tali banda kok tahampang. Nang tinggi raso kemaimpok nang panjang mungkin kemelili parik kepaga kok tarompak awak pagageh turun tangan. Pasuo elok jeburuak batimpo mujua jemalang. Nyotumbuah capuak dinalicin baju pang tentang naluruh patui nambungkuak kadirawi nanujuang makanan sisiak. Maku awak lah tagak di pintu tang kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sensiang kain nalah jelatang baitu martabat jadi nama. Tibo pulo bermasyarakat. Kok pusako kan yo saling kaum, tapi nagari saling adat kampuang nan saling kaum. Ya pun bajalan nindak samo capek balari indak samo kancang. Kailia sebondong ilia orang kaulu awak kaulu lai sair yang jenang tanya. Kok bayua samo maisi indak bana panuah kateh panuah ke bawah lai juo ketek kayu ketek dahannya. Dipikua sekiro kata bau dijinjiang sekadar kata pacik awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu di sana. Dulu semasa tampuak sedang bagatah sangkit daun lai banyak putikun yang lai menggatah. Tapi kini pak, nan rimbun kinilah roge, nah rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang meranggeh daun dua urek korate. Jangankan buah pilang tangkai putiak nanindak adolai bungu ketambang ketiaro. Hilang rono dek penyakit, hilang letuah dek musikin. Mati ayam mati latungau tabuang gunung nan seisu. Kurang sagan memandang tape, awak dudua inyo menggendang jalan lurus dibelokkannya. Dek paham galagat ke karena, tapaso bajalan menapi-napi kok dudua menjauh-jauh. Naik lalu ke rusuh rumah kajanjang orang konompe. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukuah dua baleh tuagaknya. Suni nambukan nalang-alang hanya lantibang dan padendang disalo cacak ateh param. Sayut-sayut anjang menyala sinan taraso bunuh diri. Takana bunyi pantun urang apulah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelok dibajak jeban tiang putih jiluang tetagak duo. Kasiah urang masuk layelo. Sayang urang binang kabuliah lah duo badan tercampak saja. Nak duo pantun sair yang tigo dan mungkin panjang ame. Ko indah ranggeh di Tanjuang cuma nak ampayan kain malayang malayok pulo tibo di tabiang batebaran. Ko indah ameh dan kanduang dun sana jadi orang lain nan sayanglah jajok pulo kurang kulil yang menyisirkan. Namun semantang pun itu stan. Tarado angkunan sanasib saidok saparasayan menanggung apo nanamut tanggung. Dari siko kami pesankan. Janganlah mau pek menyaranto. Usah menyadajo mahamun itulah adat padu alam.
Masolai awak patahun. Tarana datang dak tahalau kok pipi inggo dak tagaro balam lah satu mencutoi. Kumbang barulang petang pagi manci besarang diuretnya kok gunung hamu dipianggap. Tapi padi pulang musim talampau batabu ajarami di pamatang buruang nanindak melewek lai murai pun haram menyilaunya. Antah kok kuncik menonggoi tampan kejadi bungulu. Contohnya sudah badan kita menjadi orang laki-laki. Tak sia orang gadis salah talukih di tapak tangan janjian saja ada ulunya masuk di rahim bundukan doang. Itulah nasib orang namokan. Untuang dan usah bisa saja. Bukan tu ambo takut mati stan hilang dan tidak digamangi kita akan datang dari Allah kembali kayaknya. Nan bedo mua berpanjangkan iduit mengumuh bandua saja. Tak sesuai anak kemanakan bado seorang berkuliah yang memandang diri tak dulu. Kok buliah pinta ke pintu. Nyampang luluh doa jo kawa capeklah baa dipanggiannya. Oh bulan pai dan hilang mentari bau dan lucu. Nak lapeh baban di dunia dia kira hanya 20 kilo buat tertanggung. Menurut orang cadiak pandai nan balu buat dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepi tua. Adapun didik laki-laki ko tabagi 3 zaman. Manolah zaman nan 3, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman pucang tua. Ba'a berito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, iku tegerai menyalasai membalik gabang di kudo. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai babuangkan. Daunnya pangarang pucuk, nan randah gatia-gatialan lama ado manis tabau itu makanan patang pagi. Dadak batin tiang alwih-alwih batampi ndak baratah sudah batampi baindang pulo alwih nanelok dipakasai. Minumnya dari yaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasu gadang. Baru saja keluar kandang sikit bermain nate bawah digosok menurut rabah bulu tersonsang disipak kanyo. Pandanglah pulo palanonya. Kain biludu merah jambu basulam jobana ngameh takanak rendo ampek sagi ambu-ambu babilang subi. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinyo salangkah pantang ketinggalan setapak aram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungo riwah latapuak kuliniang. Barabui urang nak membali, joko ditukai lok bana meimbuah hendak labaa. Salang sebanta jadi juga ketampang mambiak keturunan. Itulah masuk menjadi anak muda, Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geleng bak geleng sirih rareh lonjak serupo labuannya. Kansano bumi ado batampuak di jinjiangnya sebelah tangan. Tak ado kandak nantak dulu, pantang pintunya tak balaku. Sebab maneh sayang bapak pun kasih mamak lah satu memanjaukan kari je baik yang petagak. Tindak pangana masuk itu selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo narando ka masak gemai disapu di bulalangnya ditagah ka disolangnya awak kan santiang dia orang. Adapun masunan kedua adalah masu jawih pembajak. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tada yuak jalan di pamatang. Lalu laki pasangan nateh kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali katayo dielo singka pulang pai. Marancah diluluak dalam malangkah ketagun-tagun barek dan tidak takatukan dek baban di kayayu. Kudua luko angok balasau lah guyah sagaloense raso kalarak kesandian. Tapi usahkan panek kawaranti lacuit berapi suak kida cambuit pemain nateh pungguang. Salasai sawah nan bunta, baraliah ke sawah panjang berpindah pulau kena lawek berbilang pir yang disudah. Kurang makan awak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumput di pamatang, kok ijau bana daun jaguang jauh nan tidak kata jangkau taragak sama dikaluakan. Hari patang bajaklah tangga dipawi di tepi ladang. Diganjua ke rumput banyak, tak cinto je batuang-batuang daun linta buang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan diansua saja rumput baik. Sadang mengunyah-unyah pawa datang gubalo mahalaukan bararak kabaliak pulau.
Kok bagageh bana masuk kandang, ilalang masih menantikan di mamah sepanjang malam menunggu hari ke siang-siang menyandang bajak dulu. Itu babilang musim. Itulah masuk menjadi orang gadang stan. Sesudah memikul tanggung jawab membawa beban rumah tangga. Mulo-mulo yo takah biasa. Kok payah awak di pasar, kok panik badan diparak pulang ke rumah dapet ube inyo kalai ke penama. Alun kenainya nyola galak, bas songsong jemulik manih bajapuit sehingga janjang. Awak dua ayat talatak nasi barasuk bahidangkan makan baradok papandangan. Kok amba bana garam gulai, agak kurang lado sambanyo, namun de ulah galak tak sudah kecepoh duduk nama gilo. Mako lama lah jari yang pada limpo goreng maco baraso dendel. Makin mabudek, makin kami genyong membuat galinggaman si ginjang membawa luar. Ibarat memancing ditunggu air, umpan taserak ditanuangi duduk menjongkong di tapian sambil memandang gaya-gaya. Kadang bersiwa-siwa ketek, tali tagang piapuang hilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapet bana ikan puyuh stand di denai ganyuit namparalu kecipu air nama nadia, itu parangai laki-laki. Alun cukui semua jaguang, mulai berubah saleronya. Nan ganja-ganji bakanda kanan sari-sari nanya minta. Rupanya beliau dalam hamil parangai pajatu agaknya itu kan gali kang mengandung. Bulan cukui bilangan sampai tibolah orang nanti-nantilah laia supiak ketek sarawit bana jemamanya. Tambah halek, tambah hidangan pesisian nanya tengah jalan bendi laju maidokan. Cio rumah baru kalansai, kredit TV alun nabi rekening lampu hampir tibo. Kini utang kabi dan lama nanti rumah sakit mesti dibayar pitih na nalun tentangan. Unju anja sepanjang jalan bak kacang dia pikir. Anak baransua gadang juo lah agak talai nasi masak kurang dicintai ka baju biliak naninda arun lai. Laya pulo anak kedua batungkeh anak ketiga nan kampe datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Babilang tahun kemudian standa labe candonya buah batangkai batandan-tandan runduk ladahan memikuannya raso kesakah kaparean. Ini anak nan tuo di SMP, nan nomor 2 tamai SD adiaknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu dapat masuk TK. Mandehnya langganan dokter sure ranggae tibu pulo rusana dicari laki kemanakan dilamar orang. Di kampuang sedang membangun, maka jangan nampak kuruh di baju jarang usah tersingit mularek pulang agak sesebiang satu. Iko dirayo ke 30, baju baru ndak boleh hindak nan entah wajib hukumnya. RT Yuansip menyesatkan di peda tak dapat janji pajak iko yuran itu. Sadonyo pitih. Pitih jo pitih sekali pitih tan. Iyo kok lai kapa gadang pesisia kurang ngari elok angin selesai. Ndak taraso lapi ombak kalalok sanang nang kodornya. Tapi coba bayangkan, sakironyo bidua tetek muatan sare pandayong bilah lapuak pulau. Badai turun pedoman kalam meliwak-liwak tiang tangah sapah patang kemudi menanti karam menyolai. Kok sampai baranak 78, kamanakan bapak indah awak nan surang pagantuangan, di sawah pangkua balabiah di lapiak tindan tak cukup, tantu kabadarak-darak tak dapati kia badan dan tuang jantuang dia usuak kamala badan kabatenggang. Siko bana cok terambau. Nan manggaleh kabasigalia membali sukek balanjuang menjua gantang bapape kurang sapasa di panguanyo ingga samang bekicuan. Nan tani baparak laweh karambia orang dipanjeknyo kulit manih di kubak tagak. Angku tukang mencilok kayu angku labai baca gayat jadiak pandai geser ke geser. Kok guru makan kemuri tagagau-gagau ragayaknya. Sapiak pulo demak supir main mato jo orang bengke dirubah angko kuitansi onderdil nalam mojo. Kok pasisian naik di jalan londong sadonyo masuk saku bilalang dapet siang. Pareman lupai jodu balang lain pulo tu masaiknya. Siko lah bagak bakaukan hariak garatak jodu lalang sekali-sekali main tangan. Nyampang kok tibo di pegawai menyamun di ujung pena menepok di dalam buku jongkek kian kepoh kemari jilek ateh daram ke bawah. Kok nan banyak menekuk nomor info ke info ditalaah karasian picayoban orang gilo tuan alahnya. Taradok nan jujur luruh tabuang iman taguah malu pun taba maku tangguang kalah ibu mengetalang. Basaok tangah dua itu bak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki Sarawak. Lah pirang kupiah hitam menyabut nasi kini laci tangguang rasai kaladek sultan menjadi orang laki-laki.
Itulah dusana orang pendana. Kasabui zamanan ketiga ialah masuk kucing tua. Baalah pulo curitonyo dangalah kisah dipapakan simakkan bananya ternyata. Lah kan nasib dek kucing tua, bulu kusam tumpak batumpak ikut kucuit meleo lantai tulang punggung elok detong. Kuku majasa yang lah tangga mancik dan tidak sagan lain. Naigwi nayak janjang lah suko bapanek pagi. Ilo kadapua tengah rumah badiang disudit tungku bagaluang dia buangi. Baru balego cawan pinggan mendanga garacak gulai mato nyalang kalingo tagak melompek mengiong panjang. Ibu nan ketek mencuekkan datang nang gadang malangkahi mesek kanai kerajaan. Kurang lah jajok kesadonyo baru melewek lidit tibo ditaruah apo kagunonyo tiok di usia tiok pulang tak tama kapailai. Kok taraso awih jalapa nanti kan orang makan dulu. Pilih rimah dilapik pakame siso tulang ikan. Nyampang lain nasi balabiah. Itulah rasa kiawak tarimo di suku hati. Itu pun ngecokkan itu buat. Tak cemo mencilok sambalnya to si balang nambaulah kucing ini tambah parangai. Hukuman nawak menerimo dek takut mengaku saja. Badan letai yang ngok bagaruah. Indak tagarai nayak parang. Usahkan mancik ke ditangkok cacak jatuh. Indak tacakau kepuyuk lari. Indak talalah taga salero tajam juo. Apo ketenggang kucing tua. Itulah misalnya umpamostan, tapi di badan nenggi gini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambah tanyo. Upek cara coba katutui hariak keganti minum pagi cucu lah satu mengatakan. Kok naik kutiko orang makan, jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapua ke belakang. Kabak minantu sedang di meja patah salero sutan makan terganggu begindo lalu siang. Dek batuak kengkong bekengkong bak bunyi senapang masin. Lah 2 kali menggulung rokok, baru mencogok nasi langkok panuah berisi priangkan so tak mungkin bertambah lain. Hari malam kan tuak pun tiba, maraok di bilik dapur sesimpang jalan ketungku di rusuh arak-arak piliang. Anak minantu di kamar muko, si nenek di cucu di bilik tengah awak mendapat umur pincik di sudut paliang belakang. Tapi samantang pun baik itu kan. Kok tiba di panggung di bioskop ikolah kalas paliang mahal. Kok tiba di main bola tagak di gol pintu gawang menjadi kiperang namuhan. Dan sano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik satpam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo stan nikolah tantek paliang sadiah. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker de minantu, pondok derita carut ini. Tapi kabaju. Itulah jinih parasayan, nasib meenggi barapakan antah berdiri dan bersurang. Anda dolai, lalu delo saruang bakalumun. Giriang gumiriang ayam mato mana buat banta tak saruang antah kabilo kalarainya.